beriman dan menyanjungnya. Allah Subhanahu wa taala mengungkapkannya dengan ungkapan alhamdulillah. Maknanya segala puji kepunyaan Allah. Allah tidak gunakan dengan ungkapan ahmadullah yang maknanya aku memuji Allah. Karena ungkapan alhamdulillah membawa makna as-subut wad dawam, yaitu mengandung makna tetap dan berkekalan. Apa maksud alhamdulillah itu mengandung makna subut wad dawam, makna tetap dan berkekalan, yaitu kepujian yang ada di sisi Allah, betul tak? Tidak sementara tapi tetap dan berkekalan terus menerus. Betul tak? Bila digunakan ahmadullah, nah, dan juga untuk menyatakan bahawa kepujian yang sebenarnya tetap kekal di sisi Allah, apakah hakikat tersebut disadari oleh makhluk atau tidak, ataupun tidak disadarinya. Maaf, bukan tidak pun, ataupun tidak disadarinya. Jadi orang ucap alhamdulillah itu sama ada dia sadari, tahu atau tidak tahu, dengan ucap alhamdulillah, puji-pujian di sisi Allah itu tetap kekal. Adapun jika ungkapan itu dalam bentuk ahmadullah, aku memuji Allah, sedangkan ketika ungkapan itu diucapkannya, hatinya sedang lalai tentang maknanya, maka itu bermakna ia telah berbohong. Mulut cakap aku memuji Allah, dia sendiri tak faham apa yang dia cakap. Maknanya betul tak itu cakap tak serupa bikin? Apa yang dia yakini tak macam yang dia sebut. Mudah-mudahan kita boleh faham perbezaan mengapa Allah senantiasa menggunakan alhamdulillah dalam Al-Quran, bukan ahmadullah. Maknanya hampir lebih kurang saja. Tetapi ahmadullah walaupun mengandung makna pujian, tetapi dia tidak sama dengan alhamdulillah. Itu sebabnya dalam kaedah ilmu bahasa, alif lam yang terletak di depan hamdu itu, dia membawa faedah listighraqil jinsi, mencakupi seluruh jenis puji-pujian hanya milik Allah. Ustaz buat contoh lain. Alif lam bila terletak di depan isim atau noun, dia membawa makna keseluruhan noun tersebut. Ustaz buat contoh, tolong ikuti. Innal insana lafi khusrin. Apa makna insan? Manusia. Adanya al-insan, inna al-insan, wasalnya innal insan, mengandung makna apa? Seluruh jenis manusia. Manusia itu presiden ke, raja ke, buruh kasar, nelayan, petani, lelaki, perempuan, ustaz, guru, murid, besar, kecil, tua, muda, selagi namanya insan, semuanya dalam kerugian. Dapat faham? Lalu Allah kecualikan insan yang tidak rugi itu yang ada iman, illal ladzina amanu, yang ada amal saleh wa amilus salihati, yang ada dakwah wa tawasaw bil haq, yang ada sabar wa tawasaw bis sabr. Itu sebabnya tugas dakwah bukan tugas hanya para ustaz atau alim ulama. Sebab ayat tidak berbunyi innal ustaza lafi khusrin. Betul tak? Faham-fahamlah. Ini 2 minggu cuti ini memang Ustaz peruntukkan untuk masing-masing berdakwah. Berdakwah paling kurang dengan anak isteri, dengan keluarga. Betul tak? Jiran tetangga. Dakwah. Coba kalau boleh Ustaz sarankan minimal 1 orang boleh bawa ke kelas ini. Tak banyak, 1 orang saja dalam 2 minggu ini. Boleh insyaAllah, boleh tak?
Malaysia boleh, macam mengapa yang ini tak boleh? Jadi alif lam yang ada depan insan itu menunjukkan seluruh jenis insan. Oleh sebab itu bila faham prinsip ini, alhamdulillah, hamdun puji-pujian, alhamdu segala jenis puji-pujian lillah, milik Allah. Oleh sebab itu andai kata kita dipuji, Masya Allah Ustaz, sekarang makin sihat saja lututnya. Ustaz tidak takabur, tidak sombong dengan pujian itu. Ustaz akan kata alhamdulillah. Itu maksudnya kembalikan pada yang layak menerima pujian. Sebab yang menyembuhkan kan Allah. Macam itu. Masya Allah sekarang pakai kereta baru, alhamdulillah. Masya Allah besarnya rumahnya, semuanya alhamdulillah. Itu maknanya kita balikkan kepada yang layak menerimanya. Baiklah hadirin dan hadirat, Imam Al-Qurtubi, Imam Qatadah berkata, adapun hikmah didahulukan menyebut langit daripada bumi, mendahulukan kegelapan sebelum cahaya. Demikian juga menyebut syurga sebelum neraka, karena kegelapan fizikal serta karena kegelapan fizikal telah wujud lebih dahulu sebelum wujudnya cahaya, yakni alam ini. Bermula dengan kegelapan, yakni alam ini sebenarnya bermula dengan kegelapan, kemudian menyusul penciptaan matahari, barulah ada cahaya. Sebelumnya gelap. Dengan adanya matahari baru ada cahaya. Sebagaimana juga kegelapan maknawi seperti kejahilan, kekufuran dan kesyirikan adalah terlebih dahulu kewujudannya daripada cahaya, yakni cahaya keimanan, cahaya keilmuan dan cahaya tauhid. Ini sesuai dengan firman Allah. Tolong ikuti Al-Nahl ayat 78. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Dan Allah mengeluarkan kamu dari perut ibumu dalam keadaan tidak mengetahui sesuatu pun, dan Dia memberi kamu pendengaran, penglihatan dan hati agar kamu bersyukur. Hadirin dan hadirat, kita keluar dari perut ibu, betul tak? Kita punya minda ini macam blank disk, betul tak? Blank disk, kosong. Lalu Allah bekalkan kita dengan mata, dengan telinga, dengan akal atau hati, betul tak? Dengan adanya pendengaran, banyak mendengar, banyak memandang dan banyak berfikir, akhirnya bertambah knowledge. Yes, ini memberi makna dulu gelap, sekarang dah terang. Betul tak? Itu maksudnya. Mana dahulu antara gelap dengan terang, gelap. Akhirnya telah mengikuti majlis ilmu semasa ke semasa. Betul tak kita baru nampak beberapa perkara yang sebelumnya kita tak nampak? Yes. Imam Al-Qurtubi berkata, para ulama berkata, surah Al-An'am ini adalah hujjah yang paling asas untuk menolak dakwaan kaum musyrikin dan golongan mubtadi'in, pembuat bid'ah, dan juga sesiapa sahaja yang mengingkari akan adanya hari berbangkit. Oleh itu surat Al-An'am ini diturunkan serentak keseluruhannya karena ia mengandung makna yang satu dalam penghujahan. Penggunaan huruf summa atau kemudian pada bahagian akhir ayat ini, kemudian orang-orang kafir mempersekutukan sesuatu dengan Tuhan mereka, menunjukkan betapa buruknya perbuatan orang-orang kafir tersebut. Apa maksudnya? Maksudnya, mereka mengakui bahawa Allah lah satu-satunya pencipta